Nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩlana na ũkethya na ũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Victor Munyaka, nĩwaelesye kana mũtongoi wa kyama kya Wiper nde na makosa o na amwe kana makothe ma ũlũsani, aimũkũlya President William Ruto na ateti ala angĩ mamũnenge mũtongoi wa Wiper ndaĩa na kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima na ũtheu. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũkũlya ene nthĩ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya maendee na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kana kũĩkĩĩthya kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwoosa ũsumbĩ wa 2027. Ruto, huyu Kalonzo si mwizi, na sisi Wakamba tunampenda. Last week wewe mwenyewe umesema ati Kalonzo ni mwizi, ati ameiba shamba ya NYS. Ile NYS iko Yatta, iko Ukambani, na Kalonzo ni Mkamba, na hiyo land iliangaliwa na DCI ikawekwa tick, Kalonzo hakuiba. EACC iliangalia hiyo shamba, Kalonzo hakuiba. Between Kalonzo na Ruto, Ruto, wewe ndio unasemekana umeiba mashamba mingi sana Kenya. Wacha kujaribu kupaka matope Kalonzo Musyoka wetu. Wewe uachane na Kalonzo wetu. Kalonzo si mwizi. Story yake, maisha yake ni very clean. Na huyo Kalonzo amekuwa mkubwa kwa serikali ya Kenya. He was a vice president wa Kibaki, wakati uchumi ilikuwa mzuri. Kama angetaka wizi, angekuwa na mali mingi sana. Lakini wewe, in 3 years, 3 years, hata utafiti duniani yote imefanya utafiti ya ni nani mwizi duniani, president wote wote, ukapatikana ni wewe number 2 dunia mzima. Atongoi ala mekwenda ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sub-county ya Masinga, Mwala katĩ wa sub-county ingĩ ila syĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kyumwanĩ twathi meyumĩlye kwa wingĩ ndambũkanĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla e ngwatanĩo na atongoi ma ũlei mekwĩthĩwa metwaĩĩsya ndambũka kauntinĩ ya Masakũ. Wĩto ũũ waumwa nĩ MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzoe Mwanthi, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko wardinĩ ĩsu, vala amwe ma atongoi evo MCA wa Masinga makũlya ene nthĩ mendeee kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheesya ũlei kwosa ũtongoi mwaka wa kĩũteti wa 2027. Next week, alternative government tĩĩmbwa na rally kũũ Ũkamba. Tĩkambĩĩa Masinga, tĩthiũkĩte Mwala tĩi mpaka Masakũ. Nũndũ ta nthĩ vala tĩvikĩtw'e, ũndũ tĩkwĩw'a, ĩ nyamũ ĩtũsembethetye, nĩ lasima tĩbadilishe ũtongoi ũla twĩ naw'o. Kũti vaseo? Kwauma Masinga, tĩkwakomanĩa Masinga, twĩ na party leader, Kalonzo wa Musyoka, na ĩndĩ tĩasya ala metye ivĩla, o na andivo, nao, tũkei nĩ kenda tũsũvĩe mbaĩ, tũkei kyamanĩ kya Wiper. Tĩthi nomination vau, nĩ kenda ũla wĩsinda ũngĩ atetheesye ũla ũngĩ, tũtonye kwenda kũkitĩa ũsumbĩ. Twĩ na kĩndũ kĩnene kĩvĩtũkĩte ũtongoi wa MCA, wa MP, o na wa governor, twĩũmantha kĩkwĩtwa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nũndũ nĩkĩtwelekeile, tafadhali andũ maitũ, tiekanei na wia, twĩ na nzika. Ithyĩ kũu kwitũ Ũkamba tĩwa twĩ na nzika, tĩasya Kalonzo tĩkamũnenga kula, lakini tamũnenga kula tĩkasũvĩa ũsũngĩo ĩ nĩ yĩĩ, na tĩĩkĩĩe kana tĩkasũvĩa kura nĩ kenda tũtonye ũthi ũkwata ũsumbĩ wa nthĩ, na nĩwũkie. Tafadhali, tũũngamei vandũ vamwe nĩ kenda tĩkeke nesa na tĩkakwata ũsumbĩ kwĩsĩla ũla Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. O na nĩmwasisye ũsumbĩ, ndinoonie mũsumbĩ ayĩta andũ ma scavengers, mũtongoi mũima ayĩta atongoi ũu. Nyie no nĩthaa na opponents, ala me andivo, lakini mtu anampatia nafasi anaongea chenye anataka. Nĩngwenda ũthuthya andũ ma mũika onthe vala maĩ vaa Masinga sub-county, o na Kenya yonthe, andũ ma mũika nĩ about 75%. Na nĩngwenda ũmũ challenge, anake na eĩtu, umĩlai, mwĩ register, mwose kula, na mũyĩthwa mwĩ involved. Andũ maitũ ma Ũkamba kana nĩmaĩle ũlũma vala Kalonzo ũtwonetye direction, na ĩndĩ tĩitonya ũlũma vu tĩte na maangi. Nĩngwenda ũkũlya mũika witũ umaale mĩtũkĩ vyũ, ũkwatanĩte in groups, mai mose kadi. Kĩla mũndũ no nginya ethwe kadi. Mimi niko kadi, je, wewe uko kadi? Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ngũkũlya andũ maitũ ma Ũkamba nĩ kana ĩla tĩĩnthwa the united kana the alternative government mayũka kũũ. Nĩngũmakũlya maumaale onthe na mayumaala kwa wingĩ nĩ kana tonany'e wendo vala ve party leader witũ Kalonzo wa Musyoka. Avangĩthya ma ndambũka na ũmbano wa Linda Mwananchi kauntinĩ ya Mombasa nĩmaĩkĩĩthĩsya aatĩĩi ma mũlengo ũũ ũsesei wa kwĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwanzanĩ kya Tononoka kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Ũũ wĩũka kavindanĩ kaa mbũmbano sya mũlengo ũũ wa ODM na ũla ũtongoew'e nĩ Sifuna kwĩtha siyũmbũkw'a na kwĩkũmbĩlwa nĩ nduuthĩ. Ũmbano ũũ wa Linda Mwananchi ũka mwei ũmwe ĩtina wa Linda Ground ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga kũtwaĩĩsya ũmbano o kĩwanzanĩ kĩu kya Tononoka. Moses Aran aitongoesya aatĩĩi ma Linda Mwananchi kũthaima ũndũ maũndũ mailyĩ kĩwanzanĩ kĩĩ, kĩla ũmbano wa mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kĩthimi kya ũndũ ũito wa Linda Mwananchi ũkwĩthĩwa ũilyĩ kĩsionĩ kya Kĩsũanĩ. Wote wako aware na wametuambia kwamba wanakuja kutupatia security. Sawa, pia umeona mwelekeo pale inaelekea? Yes. Wajua, lazima ukuwe mjanja, si lazima uambiwe, lazima ujue mwelekeo inaelekea wapi. Kwa hivyo, wananchi wa Mombasa, wananchi wa Pwani, wananchi wa Kenya nzima, karibuni Jumapili. Tutaanza na church, tutawaambia church itakuwa ni wapi, lakini wananchi wote tunawakaribisha mkuje ground. Jitokezeni. Msikuwe na uoga. Hatuwezi uziwa uoga sisi. Yes. Pale tumefika, sisi uoga yenye tutauziwa ni ya wananchi. Na kama ni kukufia wananchi, tutakufia wananchi. Yes. Na kuna watu ati wanatuuzia uoga, ati wasema, "Oh, Sifuna na Babu hawezi kuja Mombasa." Mi nataka kuambia wale ambao wanatuuzia uoga, wale ambao hawatokuja ni wao watu wachache, lakini wananchi wa Mombasa watakuja, watajitokeza na watakuja kuunga ule mkutano ambao uko hapa, kwa sababu kiukweli watu wamekuwa na kiu kuja katika huu mkutano, na si ati museme watu fulani ndo hawako. Ikifika Jumapili hapa mutaona mabuibui, mutaona kanzu, mutaona paka wale ndugu zetu Jo Maria wale dundu kadundu, Yes. watatuunga hapa, Yes. ili kuhakikisha tumesupport vijana wenzetu Sifuna na Babu. Tuko tayari kukomboa Mombasa na Kenya. Linda Mwananchi ni kiungo muhimu, kiungo msingi ambacho kitaweza kutukombolea unyanyapaa na unyanyasaji wa mambo ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu hii. Kwa hivyo nahimiza kina mama mjitokeze kwa wingi. Kwanza hii Mvita, kina mama wa Mvita, nataka mtoke kwa wingi. Tuhakikishe ya kwamba tumejaza hiki kiwanja chetu na tuhakikishe tusikize maneno ambayo ya haki ya kimsingi tutakaoweza kuambia na viongozi watakaokuja. Tunalinda Sifuna, sisi ni jembe Sifuna, sisi ni jembe Orengo, ni jembe Babu. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo nĩwaumbũla kana kaũ wake wa kũkitana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũvathũkanu na mĩao kaunti ya Kitui wĩ vaasa kũthela, aiweta kana ndeleela nginya ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ ũthele. Aineenea Kalitĩnĩ Mũĩ Kitui Central, Kĩĩo nũumya ũkany'o kana o mĩtũkĩ nũkwĩthĩwa aitongoesya kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũmbũla alũsani kana cartels ũthoosyanĩ wa kĩthangathĩ ala maendee kũtava mbũsĩnĩ, ona ĩtina wa kũmatavya maeke kũtava kĩthangathĩ mbũsĩnĩ. Kĩĩo ĩngĩ nĩwasya kana kyumwa kyũkĩte mbunge ya Senate nĩkwĩthĩwa yĩtwaĩĩsya ndambũka kana yĩithokea mbũsĩ kauntinĩ ya Kitui, na mũno mbũsĩ ila ikũnĩkĩte nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ. Andũ maitũ mwĩw'a kũtetea mali ya kaunti ya Kitui, mũikoone mwana wenyu, seneta wenyu, tokwatisye kaũ na mũndũ. Aiee. Nĩ mali yenyu kũsũvĩa ĩikese kwanangwa na andũ. Yĩla ngwasya kĩthangathĩ kitũ kyekanwe nakyo nĩ kana mbũsĩ sitũ, amwaitũ makaendaa mbũsĩnĩ matavaa kĩw'ũ, yĩla kũte na mbua, nĩtetea mali yenyu andũ maitũ. Sawa sawa? Mwenye nasĩtye atĩĩ, kethĩwa kũtetea kĩthangathĩ nĩkw'o kũkatumwa ndatw'ĩka mũtongoi o na MCA kaunti ya Kitui, eka ndikatw'ĩke mũtongoi, lakini kĩthangathĩ kya andũ ma kaunti ya Kitui kyekanwe nakyo mbũsĩnĩ kĩtethye andũ maitũ. Andũ maitũ mũkũngama nakwa? Nĩmũkũngama nakwa andũ maitũ? Mũikakĩa? Mũikasyoke na ĩtina? Yu nĩenda kũtangaasĩa andũ ala matwaa kĩthangathĩ syoo nĩ vaa Kalitĩnĩ atĩĩ, nĩsĩ monie mwei ũsu kwa kĩlangi nĩmatũngie maloli ĩngĩ. Nenda nĩmatangaasĩe nĩmekwambĩa kyumwa kĩĩ tũkwata. Nũkĩte vaa Kitui na kamitii ya bunge ya Senate, tũlike mbũsĩnĩ ila syanangĩtwe, na tumaalũka vau, Ngai ũla wĩ thayũ e kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ, vaa Kĩtui kĩthangathĩ kĩkatavwa na makwatĩanĩo. Mwambĩwa andũ maitũ? Wĩa ũsu wa maloli kuma kĩla mũndũ loli kũla uma, e likosinĩ. Ũla uma kũla kuma, e likosinĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ siilye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthoke kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ, nĩ kana maovisaa ma ũiiti wa kwĩka ũthĩnzi kaũntĩnĩ ya Masaku nĩmakwata maũvundĩsyo me mwanya ma ũndũ wa kũtwaĩsya ũthĩnzi kwĩsĩla masinĩ sya matukũ aa kana laparoscopy tower kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Operating Theatre Practitioners Association of Kenya, vala yu awau ala makavika sivitalĩnĩ mũnene wa Masaku kũkwata ũiiti wa kwĩkwa ũthĩnzi makatũmĩawa ũtũĩka ũũ wa kĩ-ũmũnthĩ kwĩkĩĩthya nĩmaitwa kwa nzĩa ya ũlaisi. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti wa Masaku nĩwaelesya kana yu awau methĩwa matonya kwĩkwa ũthĩnzi kwa nzĩa ya kĩ-ũmũnthĩ na kũvutĩwa mĩtũkĩ. Ĩngĩ aelesya kana ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ala maendeeswe nĩ silikalĩ kana maendeeswe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masaku kwaĩlya ũiiti. Operating Theatre Practitioners Association of Kenya for choosing Machakos to hold this conference. This conference will go a long way in benefiting our officers and also benefiting our patients who have been told have turned in large numbers to benefit from this 2 days conference, whereby surgeons will be doing live operations here in Machakos Level 5. 2 weeks ago, Her Excellency was here to receive a laparoscopic tower which was donated by the associations, and this again will go a long way in improving service in Machakos Referral Hospital. As Professor has said, the benefits of this equipment are huge because we are told now, unlike previously, where we were doing traditional cutting of the abdomen, this will only involve putting equipments through two small holes, and we are told cases of infections are very minimal. We are also told the patients will be spending very few days, probably 2 to 3 days in the wards, in the hospital, unlike in the past where patients were spending more than 10 days in the hospitals. So patients will be able to go home and continue with their daily activities. So thank you very much, Professor, on behalf of Her Excellency for this. And officially we've opened the conference on behalf of Her Excellency. Na tunashukuru sana. We are going to ensure the program is a success. And this is through ensuring that all the consumables, all the items which are required to be used by the machines are availed in good time. We are also going to avail the data required so that we can do reviews and ensure that the program is successful. Before, we did not have this machine, laparoscopy, here in Machakos Level 5, and people were queuing in large numbers to be attended in our theaters. But now, since Her Excellency now received this machine, we've seen people turning up in large numbers, and people will be treated fast and be released to go home. So it's a big plus for our patients here in Machakos, and Her Excellency has also committed to continue investing in modern machines. Only yesterday, we witnessed a CT scan which was received here yesterday in Level 5. It will be fixed, and in the next 2 weeks, it will be working. So laparoscopy is also called keyhole surgery or minimal invasive surgery. In this surgery, we do not make big incisions. We make small holes, introduce a camera into the abdomen, and then do the procedure with long instruments, which are like chopsticks. The advantage of laparoscopy is that there is minimal pain, early return to work, hardly any infections, and the patients have very few scars. Maovisa ana ma volisi kuma isese syĩ kĩvathũkany'o nĩmathakiw'e kotinĩ wa Makadara ngalĩko ya ũsikatani ĩkũlya mwanya wa kũendeea kũmasiĩĩa kĩsesenĩ kya volisi kya Embakasi na vala meũkonanw'a na ũng'ei wa kũtũmĩa vinya mwingĩ. Maovisa aa meũkonanw'a na kũmũĩa James Mwangi kĩmanza kya silingi milioni 4.2 mefanyĩte kũmwĩkĩa mbĩnĩ maimũkonany'a na kũmwĩthĩa na ndawa sya kũmila kavindanĩ kala maũngamisye ngalĩ yake vakuvĩ na Gateway Mall lelũnĩ mũnene wa Ilovi kũthi Mombasa, na vala meekĩĩte uniform ya maovisa ma volisi ma lelũnĩ. Mũsili wa makoani kotinĩ wa Makadara, Marilyn Cherotich, nũmanengie cash bail ya silingi 100,000 James Mwangi Avenue Ilovi ĩthi kavindanĩ kala wavanĩĩe kũithũkũmĩthya mwakonĩ wake kĩsionĩ kya Syokimau. Section 295 as read with 296(2) of the Penal Code. The following are the reasons he has advanced. He is yet to interview the respondents, record the statements of the witness. He is yet to obtain data records from various service providers, review CCTV footages of various banking halls and other entities, and conduct searches and collect forensic evidence. Counsel for the respondents opposed the application and submitted that the investigating officer has not demonstrated any compelling reason why the respondents should be detained for 30 days. The court has considered the application and the rival submissions by counsel for the respondent in opposition to the application. The issue for determination is whether the prosecution has established compelling reasons to warrant the detention of the respondents. The law, particularly in Section 36A of the CPC as well as Article 49(1)(h) of the Constitution, guarantees an accused, an arrested person, sorry, an arrested person the right to be released on bond or bail on reasonable conditions unless there are compelling reasons to the contrary. The burden rests upon the prosecution to demonstrate such compelling reasons. In my view, there are no compelling reasons to detain the respondents pending the completion of investigations. I hereby order that each respondent be released on a bond of Kenya shillings 200,000 plus one surety of a like sum, and in the alternative, a cash bail of 100,000 with one contact person who is a police officer. The respondents should observe the following terms: report to the DCI Embakasi Police Station every day at 7 p.m. The respondents are forbidden from contacting the complainant and the witnesses. They are also forbidden from interfering with the investigations. The respondents are also forbidden from tampering with evidence. The respondents shall not leave the jurisdiction of this court without its permission. Thĩna mũnene ũla wĩvũlĩte andũ ala mathyũmũe mawĩa umanĩte na amwe kwĩthĩwa mataie ilovia kuma mĩsalanĩ yoo sya kũmatetheesya ũkũũnĩ woo. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na Peter Rotich, ũla nĩ ovisa mũnene wa mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa ndĩvi sya ũseenĩ kana pension sya athũkũmi ungu wa walan'yo wa silikalĩ wa Teleposta Pension Scheme, ũla waweta kĩla ũmwe ena kĩanda kya kwĩilovia sya kwĩtetheesya thayũnĩ mavikĩĩa kũthyũmũĩa wĩa, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, lĩu, katĩ wa maũndũ angĩ. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ala me ungu wa walan'yo kũneenanĩsya ũndũ wa inandũ ila syĩ ungu wa walan'yo syĩtha siitandĩthw'a, nĩmaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩlya andũ ala mathũmũie wĩa nĩ kwĩtha mataaia ilovia syoo kũndũ kũla kwaĩlĩte, na ĩngĩ mataaosa na ũito maũndũ ma ũiiti. Face, like every other person who has retired, the challenge which a member faces is, is he assured of the pension tomorrow? One of the reasons we are here is to tell them, trust the trustees. They will pay your benefits. So we are giving them hope. The other aspect which they face in retirement is everyone in old age has to be assured of their health. So we encourage them to take a medical cover to ensure they live well. They must live a healthy life in retirement. And that is why we have also brought professionals to talk to them about living healthy in retirement, to face those challenges positively. Of course, mũndũ auma wĩanĩ, aĩ wĩanĩ, vethaa mathĩna maingĩ na challenges mbingĩ. For example, ũkethĩa yu ndwĩ wĩanĩ, ũkakwataa mũsala kĩla mwai. Ĩngĩ ũkethĩa nĩwĩsĩ nĩwakũa, maũwau mayũka. Angĩ ũyĩthĩa ta kũũ mĩsyĩ mena esũkũũe mekwenda mamaĩvĩe visi. Ũkethĩa yu ve o mathĩna matonya kwĩtha, o asu, o ũndũ mathĩna mokaa. Ona wĩ o vo, nĩmaendeea na ũthingĩla vata wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika ala mekũandĩkwa matukũ aa, kwambĩĩsya kũia inandũ isu kwĩ tene, nĩ kenda ĩvinda yĩla mathyũmũĩa mawĩa moo maikaanyamae. I would like to encourage young people to save for their retirement. When is the time to save for their retirement? The day they are hired is the day they should be thinking of their retirement. Ask your employer, put aside money for you. How much also do you put aside? Put aside an amount which will enable you to live comfortably in old age, in retirement, because there's a difference between old age and retirement. Put aside money. Wote ambao bado wanafanya kazi waweze kuweka kando baadhi ya pesa wanazopata kila mwezi, ili wakati watakapostaafu wawe angalau na pesa za kuwatosha kujikimu maisha ya uzeeni. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela maũvoo maitũ. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatelya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.